Александр Чачба-Шервашиӡе ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аҟны аҵара иҵон Беслан Лагәуа. Араҟа иара иҵара хиркәшоит еихьӡарала. Усҟан иара дыздыруаз ирҳәеит асахьаҭыхра аганахьала аԥеиԥш бзиа шимаз. Иахьа, нас, ҳара Нугзар Лагәуа иоуп асахьаҭыхҩы иаадыруа. Нугзар ишьҭахь иааиуаз зхатәы хаҿы змаз, зхатә дунеи змаз ҷкәынаны абас иҟаз, аха зҭаххарақәеи здоуҳатә гәаҳәарақәеи заамырԥшӡакәа здунеи зыԥсахыз дреиуоуп. Убри аҟнытә зегь акоуп, ицәыӡ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, хымԥада, аԥсуа жәлар рыҩнуҵҟа ас иҟоу, иҟазара неилԥсаа данцо, иқәыԥшра шықәса дышҭагылоу. Беслан иаб Ҷыҷыкәа Лагәуа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын. Аиааира ашьҭахь иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡеит хәҩык арԥарцәеи раҳәшьеи, рызегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгеит. Ҷыҷыкәа Нестор-иԥа рҵаҩыс аус иуан. Иара иаб иашьа Нестор Лакоба акыр дизааигәан, усҟантәи аамҭазы Кәыдрытәи ауезд аҿы амилициа реиҳабыс дыҟан. Асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуеи Беслан Лагәуеи аиҩызара бзиа рыбжьан. Егьиуацәоуп, егьиҩызцәоуп, зегь рыла уи аҵарагьы еицаҳҵон, егьиуан, аибашьра ашьҭахьгьы ҳаицныҟәон, аибашьраангьы ҳаицныҟәон, уаанӡагьы ҳаицныҟәон. Ҳазлеидҳәалаз рацәан. Аҟазара аганахьала иуҳәозар, уи Бесик убри аҩыза баҩхатәрак иман, убри аҩыза ԥштәаркрақәа иман, аха уи џьоушьашан. Даараӡа. Абри акы еиҭасҳәар сҭахуп, абри ҳара аҵара анаҳҵоз, убыс дҵаны иҳарҭон абарҭ акопиақәа рыҟаҵара. Абарҭ адуцәа, аҟаза дуцәа, Леонардо иоума, Микеланџьело иоума, Караваџьогьы, абарҭ ҳтәаны убырҭ ркопиақәа ҭаҳхлар акәын. Убри ала еиҳа аԥышәарагь уоуа иҟалон. Абри Бесик убри аҟны иҟаиҵоз уҩыза асахьақәа са исымбацызт. Аҭар рыцҳа Мацхарашвили игәы иӷәӷәаны ибзианы икуан, уигьы даҳцәыӡхьеит рыцҳа, иԥсҭа бзиахааит. Абри аԥштәы агьамакра, асахьаҭыхра аганахьала, акомпозициа аиҿартәара аганахьала, даараӡа иӷәӷәаз, абри зегьы дааҳалукаауа аҟынӡа убыс даан. Иаҳԥырхагахеи, есеидру, ҳара зегьы аибашьра ҳԥырхагахеит, иаргьы иԥырхагахеит. Ари зегьы ҳара ҳпланқәа, ҳгәы иҭақәаз, ҳгәалаҟазаара зегь бжьызхыз иароуп. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Беслан Лагәуа Ҷлоуаа дрыцны раԥхьа Кындыӷтәи ахырӷәӷәарҭаҿ дыҟан. Анаҩс афронт аштаб аиҳабы Баҭал Џьапуа иаԥшьгарала аҳауа хыхьчаратә архәҭа ашҟа диасуеит. Ҷлоу зныкымкәа-ҩынтәымкәа самолиотла абомбақәа аларыжьуан, ишәгәалашәоит. Убри аҟны, убри аус аҟны иара дазкын. АПЗРК ҳәа иҟоуп, Игла-2, убри иҟәаҟәа иқәҵаны, абри Ҷлоу ахәаҿыҵәҟьа, убра дықәтәан, шьыжьымкәа хәлаанӡа абарҭ дрызԥшын. Абри даара иус цәгьоуп, иаша уасҳәап, ажәҩан уаҵаԥшуа утәоуп, асамолиот анааиуа ҳәа. Егьыс абри аҟазарахь ҳагьежьуазар, абыс аамҭак аан егьин ҳара Ҷлоу иареи сареи ҳаиқәшәеит, иара Бесик Џьынџьал даан егьин ҳахеицәажәоз, бара аҷкәынцәа, бара абри аҩыза аҟаза шәа ишәылоу ҳа иҳалаӡам, ҳара џьабаала иааҳго шәара Анцәа ишәиҭаз ала шәыҟоуп, Анцәа шәишеит, убыс аҟазара шәылаҵан, уара уск жәур ауеи егьи ҳәан, иаагьсхыччеит хәыҷык, егьит, уара ақыҭанхара атәы хәыҷык узымдыруазар ҟалап, ишыуадаҩу егьиу ҳәа. Аха иахьцалакгьы, абри нас, Нугзаргьы иҳәон, егьиуан, Виноргьы иҳәон, уара акы аниҭахыз инаҳгон ақьаад, ашәыгақәа, егьиқәа, ахолстқәа инаганы иаҳҭон, длатәаны, игәаԥханы асахьаҭыхра далагон. Агьырахь, ауаҩԥсҵас, уи нас ҳадаҳтәын, ара зынӡа шьала-дала зегь ҳаилан, аиҩызара аганахьалоума, аихаҵгылара аганахьалоума, сеидру, уи даара цәыӡ ӷәӷәа ҳамоуп, иаша уасҳәап. Баҭал Џьапуа убасгьы иҳәеит Беслан Лагәуа иҭыхымҭақәа реиқәырхара аҭахны ишиԥхьаӡо атәы. Иааныжьтәуп абри иара ихьӡ аҟазара аҟны. Иааныжьтәуп, усумҭақәа ауп. Абри, нас, амилаҭ галереиа ҳамоуп. Аишьцәагьы рацәажәатәуп, ааи рҳәар бзиоуп, иаҭазар. Убраҵәҟьа иҟазароуп иара иусумҭақәа. Уи издыруеит аҭаацәараҟны ишмыӡуа, аҩыза аишьцәа хоу, аҩыза ажәла бзиа хоу, уи ишмыӡуа, аха абрахь наунагӡа, сеидру, иҵегь ауаа ирбартә, ианаунагӡа иаанхартә, амилаҭ, абри ҳа ҳмилаҭ ҳхаҿсахьа дзакәу жәбо ҳәа, абас ауаа ирбо иҟалар бзиоуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Беслан Лагәуа иааирԥшыз агәаӷьреи иибаз аџьабааи рзы ианашьан Агәымшәараз амедал. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.